Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul yn hymor y Pasg. Newyddion braf a ddaeth i'n bro, hwy heiddiant gael ei dwyn ar go, fod Iesu wedi cario'r dydd, caeth carchar orion fynd yn rhydd. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol
trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fod. Molian nhw'n di bendithiwn di, a volwn di gogonefwn di, diolchwn I ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul yn hymor y Pasg. Gweddiwn. Holl alluog dad, a wneithost yn dy drigaredd mawr y disgyblion yn llawen o weld yr arglwydd atgyfodedig. Dyroen ni'r fath adnabyddiaeth o'i bresenoldeb fel y cawn a'n hatgyfnerthu a'n cynnal gan ei fywyd atgyfodedig, a thwasanaethu'n barhaus mewn cyfiawnder a gwirionedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Daw'r darlleniad o lyfr Sephania. Cân ferch Sion, gwaeddan uchel o Israel. Llawen ha a gorfoledda ath holl galon ferch Jerusalem. Trodd yr arglwydd dy gosb o ddiwrthit a symudodd dy elynion. Y mae brenin Israel, yr arglwydd yn dy ganol, ac nid ofni ddrwg mwyach. Y dydd hwnnw dywedir wrth Jerusalem, nac ofna Sion, ac na leisa dy ddwylo. Y mae'r arglwydd dy Dduw yn dy ganol, yn rhyfelwr I thwaredu. Fe orfoledda'n llawen yn ot, a thadnewyddu yn ei gariad. Llawenocho yn ot a chan, fel ar ddydd gwyl. Symudaf aflwydd y maith o ddiwrthit, rhag bod isi gywilydd o'i blegyd. Welef un talu'r pwyth i'r thorrymwyr yn yr amser hwnnw. Gwaredaf y rhai cloff a chasglaf y rhai gwasgaredig, a rhof iddynt glod ac enw yn holl dir ei gwarth. Y pryd hwnnw, pan fydd yn amser i'ch casglu, mi ddof a chwi adref.
oherwydd rof i chi glod ac enw ymhlith holl bobloedd y ddeiar, pan adferaf eich llwyddiant yn eich gwydd, medd yr arglwydd. Yr chafaf di o arglwydd am i ti ddachibi, gwrfodais i'n gelanion fy ngwneud yn destun bri. O arglwydd gweifais darnad a daeth os ti'n iachau, fem dygais i fyny o Sheol am bwyhau. Chwi ffyfloniaid roddwch i'r arglwydd fawr ar y gan, a roddwch ddiolch dainydd i'w enw santaidd glan. Amenid ymai ddigden, am oes ei ffafrau mawr, a thriwi lofain henol, thawennydd pan fawr mawr. A thyllwch byth foli, dylan wirionedd di, o arglwydd bydd drigarod a chanor fwyaf fi. Fe droes a chriau'n badfyn, yn y wisgi fawn Sion y thron, hyd byth fynyw feth olaf am y drigaredd y mon. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan. Gogoniant i ti o arglwydd. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion ar lan môr Tiberias, a dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Simon Peter a Thomas a elwyr Didymus, a Nathanael o Gana Galilea, a Meibion Zebedeus, a dau arall oedd ddisgyblion, i gyd gyda'i gilydd. A dyma Simon Peter yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. Ateb asant ef, rydym ni'n naid o gyda thi. Eithant allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasan ddim yn noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y lan, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mai Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, does gennych ddim pysgod fechgyn? Nac oes, ateb asant ef. Meddai yntai wrthynt, bwriwch yr hwyd i'r ochr dde i'r cwch ac fe gewch helfa. Gwneithant felly, ac ni allan dynnu'r hwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ymddi. A dyma'r disgybl hwnnw yr oedd Iesu'n ei garu, yn dweud wrth Peter, yr arglwydd yw. Yna, pan glywodd Simon Peter mae'r arglwydd ydoedd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd yr oedd wedi tynnu ei ddillad a neidiodd i mewn i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch, gan lusgo rhwyd yn llawn o bysgod. Nid oeddynt ymhell o'r lan, dim ond rhyw 100 medr. Wedyn iddynt lanio, gwelsant dân golosg wedi ei osod, a physgod arno a bara. Meddai Iesu wrthynt, dewch ar rhai o'r pysgod yr ydych newydd ei dal. Dringodd Simon Peter i'r cwch, a thynnu'r rhwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf, 153 ohonynt, ac boed cymaint ohonynt, ni thorodd y rhwyd. Dewch, meddai Iesu wrthynt, cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beiddio gofyn iddo, pwy wyt ti? A roeddent yn gwybod mae'r arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt a chymerodd y bara a'i roi iddynt,
a'r pysgod yr un modd. Dyma nawr y drydydd waith i Iesu ymddangos i'w ddisgyblion ar ôl iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meiro. Dyma efengyl yr arglwydd, moliant i ti o Grist. A dyma Seimon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota, a te basant ef, rydym ninnau'n dod gyda thi. Y drydydd adnod o'r unfed bennod ar 20 o'r efengyl yn ôl Sant Ioan. Be sydd i'w wneud pan mae popeth wedi troi'n draed moch a'r cwbl yn troi'n ffradach? Be sydd i'w wneud pan nad yw pethau wedi gweithio allan fel y bwriadwyd? Be sydd i'w wneud pan mae'r breuddwydion yn troi'n deilchion a'r cynlluniau am y dyfodol yn dadfeilio pob yr un? Pan mae'r holl hen sicrwydd wedi diflannu a'r ddeiar oedd yn teimlo mor gadarn o dan draed yn dechrau teimlo'n simsan ac yn ansicr. Pan mae'r byd oedd gynt yn teimlo'n gadarn ac yn ddiogel, bellach yn teimlo'n fregus ac yn fygythiol. Pan mae edrych ymlaen, ymhellach na gyfori, yn peri gormod o bryder, a'r unig nerth sydd gennym yn feddyliol ac yn emosiynol yw wynebu pob dydd fel y daw. Dyma'r math o sefyllfa weddol anobeithiol yr oedd Pedr a gweddill y disgyblion ynddi ar ôl y groes a marwolaeth Iesu. Roedd ei byd nhw wedi chwalu ac yn gorwedd yn deilchion o'i hamgylch. Roedd marwolaeth Iesu ar groes wedi newid ei bywydau, wedi chwalu unrhyw gynlluniau oedd ganddynt gynt, ac wedi ei gadael yn ddigyfeiriad, ar goll ac mewn dryswch mawr. Roeddent wedi gweld Iesu'n marw. Roedd hynny'n ffaith ddigwestiwn, yr unig ffaith gadarn oedd ganddynt i ddal gafael ynddi. Doedd neb yn goroesi'r groes. Roeddent wedi gweld corff Iesu yn cael ei osod yn y bedd. Ond roeddent hefyd wedi clywed yr hanes am y bedd gwag, ac yr roeddent wedi gweld eu llygaid eu hunain, yr Iesu atgyfodedig yn sefyll yn ei plith. Ond mae'n amlwg oddi wrth ein darlleniad o'r efengyl heddiw, nad oedd hyn yn gwneud llawer o synwyr iddynt. A'i tric oedd y bedd gwag, a'i rhith oedd yr Iesu atgyfodedig a ddaeth atynt, a oedd pwysau galar a siom a'r gobeithio tu hwnt i obaith yn gwneud iddynt weld yr hyn yr oeddent am ei weld. Beth oedd hyn oll yn ei olygu? Beth oedden nhw i fod wneud nesaf? A oeddent yn credu bod yr Iesu wedi ei atgyfodi? A oedden nhw'n credu bod ganddyn nhw obaith o fywyd newydd, neu ai gwastraff oedd y cwbl iddynt wrth ganlyn Iesu yn y lle cyntaf? Ai hwy oedd y ffyliaid i ymddiried yn yr Iesu? Un o'r pethau sy'n bwysig i ni gadw mewn cof wrth i ni deithio trwy dymor y Pasg, yw mae yn ara deg y daeth y disgyblion i ddeall beth oedd ystyr croes ac atgyfodiad Iesu iddynt. Nid dros nos y troddau sioc a'i siom a'i pembleth yn llawenydd ac yn gyfeiriad newydd i'w bywydau, nid dros nos y diflannodd am heiaeth a chwestiynau'r disgyblion ac y deithant i gredu yn ddiamau bod yr Iesu wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw. Mae tueddiad gennym i feddwl, ar ôl dydd Gwener y Groglith, bod dydd y Pasg yn gosod popeth yn ôl fel y gyroedd cyn y groes. Mae Iesu'n fyw, mae Duw wedi gorchfygu, mae popeth yn iawn unwaith eto ar byd, gyda pherthynas y disgyblion ar Iesu wedi dychwelyd yn ôl i'r hen drefn. Ond na, nid felly y bu. Oherwydd y groes, yr oedd popeth wedi newid. Nid dadwneud y groes a wnaeth yr atgyfodiad, ond arwain y disgyblion at berthynas newydd â Iesu a chyfeiriad newydd i'w bywydau. Fe gymerodd hyn amser i'r disgyblion ei ddeall, ac mae'n cymryd amser i ni ddeall beth mae'r atgyfodiad a'r bywyd newydd yng Nghrist yn ei gynnig i ni ac yn ei olygu i ni. Efallai nad ydym wedi profi'r union siom a'r bembleth a wnaeth y disgyblion pan oedd popeth wedi troi'n draed moch a'r cwbl yn ffradach,
ond yr ydym yn bendant yn gallu unieithu â nhw. Yr ydym ni I gyd wedi cael yr adegau hynny, pan mae rhywbeth wedi dod I ysgwyd sylfaen ein bywydau, wedi ni brofi siom neu golled, neu falle'n teimlo bod yr hen sicrwydd oedd gennym gynt yn dadfeilio, a'n bod wedi cael ein gadael â chwestiynau'n unig, heb ateb sydd yn ein boddhau, nac yn tywelu ein hofnau a'n pryderon. Mae rhywbeth yn hynod o naturiol yn ymateb Pedr i'r fath sefyllfa o siom a ffembleth. Fe ddywedodd wrth y lleill, rwy'n mynd I bysgota. Fe allwn ni ddychmygu yn weddol hawdd beth oedd yn mynd trwy ei feddwl. Roedd popeth wedi mynd ychydig yn ormod iddo, ac nid oedd bwriad ganddo I aros a magu pryderon. Roedd yn mynd I wneud rhywbeth. Roedd am fynd allan a gwneud yr union beth yr oedd yn gyfarwydd ag ef, a mwy na thebyg y peth oedd wedi dod â llawer o foddhad a phleser iddo yn ystod ei fywyd, sef pysgota. Wedi'r cyfan, pysgotwr oedd Pedr yn ôl ei alwedigaeth, ac yr oedd o leiaf hynner y disgyblion yn bysgotwyr fel yntau. Yn ôl ei reddf, yn ôl ei allu, yn ôl ei ddymuniad, dychwelodd i'w hen fywyd, i'r cyffyrddus a'r cyfarwydd, I wneud yr union beth a wnaeth cyn iddo adael y cyfan I ganlyn Iesu. Efalle nad pysgota yw ein hoff beth. Efalle mae garddio, mynd am dro, glanhau y tŷ, mynd I siopa neu wneud paned o de sydd orau gennym. Mae rhywbeth yn hynod o gysurus mewn gwneud y cyfarwydd, mynd yn ôl I ailafel yn rhywbeth y gwyddom y gallwn ni ei wneud heb fawr o drafferth, heb yr angen I feddwl a heb ormod o ymdrech. Mae angen y pethau hyn arnom. Mae'n ffordd I ni ymdopi ar anghyfarwydd ar hyn sy'n ansicr, I encilio ychydig i'r cyfarwydd a'r cysurus, mwyn ail asesu'r sefyllfa. O'n I ddim a oedd Pedr yn bwriadu mynd ar ei ben ei hun I bysgota, ond ni chafodd y cyfle. Ymateb y gweddill oedd, rydym ninnau'n dod gyda thi. A'i brawd garwch a chyfeill garwch oedd wedi peri ddyn ddilyn Pedr, a oeddent yn awyddus iddo beidio a bod ar ei ben ei hun, neu a'i dilyn Pedr a wneithant, oherwydd ei bod wedi gweld bod syniad Pedr yn un da. Mae Efengyl Ioan yn gosod pwyslais mawr ar y disgyblion yn aros gyda'i gilydd ar ôl y groes. Yma eto fe welwn bwyslais Ioan ar y gymuned Gristionogol, fel cymuned sydd yno I gefnogi, adeiladu ac I gysuro ei gilydd trwy'r cyfnod anodd o newid a cheisio deall yr atgyfodiad. Os cofiwch, pan ymddangosodd Iesu yn gyntaf i'r disgyblion, yr oedd y disgyblion I gyd gyda'i gilydd, heb law am un, sef Tomos. Yr oedd yn rhaid I Domos aros cyn iddo ynta I gael profiad o'r Iesu atgyfodedig, ac roedd hynny, pan yr oedd y disgyblion I gyd gyda'i gilydd. Fe welwn sut y daeth cryfder i'r disgyblion, trwy aros gyda'i gilydd, a trwy fod yn gefn ac yn gymorth i'w gilydd, a hynny trwy gynnal ffydd ei gilydd, yn ei sioc a'i penbleth. Ond gweithaf ei hymdrechion wrth iddynt pysgota trwy'r nos, ni ddaliodd y disgyblion yr un pysgodyn. Ar un ystyr, yr oedd ei hymdrechion yn fethiant llwyr. Roedd mynd yn ôl i'w hen fywydau, cyn iddynt gyfarfod ar Iesu, ddim mor hawdd ag yr oeddent yn tybio y byddai. Mor ddeniadol yw'r syniad o fynd yn ôl i'r cyfarwydd a'r cysurus, nad yw pethau byth yr un fath. Y mae profiadau yn ei newid ni, fel yr oedd dilyn Iesu wedi newid y disgyblion. Yr oedd profiad o'r groes a'r bedd gwag wedi ei newid nhw. Yr un oedd y pysgota, yr un oedd llyn Tiberias, llyn Galilea, ond yr oedd y disgyblion, pob yr un ohonynt bellach yn bobl wahanol. Roedden nhw wedi newid. Dim ond pan ddaeth yr Iesu atgyfodedig atynt y drydydd waith, a gorchymyn iddynt fwrw'r rhwyd i'r ochr dde, y cawsant dalfa mor fawr yn wir, fel y cawsant drafferth, tynnu'r rhwyd I mewn. Mae'r ddalfa wirthiol o bysgod yn rhan o'r stori I brofi'r pwynt. Ar ben ei hunain,
Nid oedd llwyddiant i'r disgyblion. Ofer oedd eu hymdrechion, ofer oedd dychweled i'w hen fywyd, ond gyda Iesu, yr oedd modd i'r annisgwyl ddigwydd. Fe welwn ni Iesu atgyfodedig yn dod at y disgyblion unwaith yn rhagor, yn dod atynt yn eu pembleth a'i methiant ar ôl noson o bysgota, yn dod i rannu yn eu cymdeithas, i rannu yn y gyfeillgarwch ac i'w cryfhau yn ei ffydd. Ond yn fwy na hynny, fe alwodd Iesu arnynt i edrych ymlaen, nid edrych yn ôl ar ei hen alwedigaeth gyfarwydd a chysurus o bysgota, ac i edrych ymlaen i'w galwedigaeth newydd o fugeilio ac adeiladu Eglwys Dduw. Cymaint ein hawydd ar y degau i fynd yn ôl. Ymlaen mae'r Iesu atgyfodedig yn ein galw ni. Ymlaen o'r groes i'r bywyd newydd sydd ynddo ef. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef a'n harglwydd ni, yr hwn ag ai trwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y Sant, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Arglwydd, da yw'n gardyfron y bore hwn, yn ymwybodol ein bod yn gallu meddwl nad oes gennym bopeth rydym ei eisiau neu ei angen, ac eto mae nifer yn ein byd sydd â chanddynt gyment yn llai. Gweddiwn dros bobl sydd heb fwyd neu gartrefi, neu angen rheidiau bywyd, oherwydd rhyfel neu newyn. Parhawn i weddiw dros bobl Wcrain, Yemen, Afghanistan a de Sudan. Gweddiwn y bydd yr help cywir yn ei cyrraedd ar yr adeg iawn, ac y daw heddwch i sefydlu ei hun yn y gwledydd hynny. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros ein byd, y caiff adnoddau ei rhannu'n deg, y gallwn ni ddysgu ymdopi gyda llai, fel y gall eraill gael mwy. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros yr eglwys fyd-eang, dros yr rhai sy'n cyfarfod mewn adeiladau godidog ac mewn rhyddid, a thros yr rhai sy'n cyfarfod mewn ystafelloedd fechan ac mewn ofn o erlyd. Rydym ni oll yn rhan o'r un teulu. Diolchwn i ti am hynny. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros yr rhai y gwyddom sy'n wael. Gweddiwn dros yr rhai sy'n gofalu amdanynt, yn y cartref ac mewn ysbytau, y byddant yn derbyn nerth, cariad a charedigrwydd i'w harfogi yn eu tasgiau. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros yr rhai sydd wedi colli anwyliaid, y byddant yn profi dy bresenoldeb gyda hwy, ac yn teimlo'n ddiogel yn rhwyd dy gariad a throsteri. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Arglwydd, rwyt yn rhoi cymaint i ni, boed i ni fod yn barod i rannu dy gariad, wrth i ni fynd o gwmpas ein bywydau beunyddiol. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Amen.
Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Derchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun. Rhwng ddiolch i ti bob amser gym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, oherwydd yn ei fuddugoliaeth dros angau gwawriodd oes newydd, daeth teyrnasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac i ancheir ni drachefn. Felly gyda gyngylion ac archengylion a holl gwmpaini'r nef, molianwn dy enw gogoneddus. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Pendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn nina i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd.
o wynfydedig arglwydd mewn undod ath holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol, am na alla fy nawr dydderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y galla fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. Bywiol ddiw, amlygodd dy fab a'i hun i'w ddisgyblion yn horiad y bara, a gorlygaid ein ffydd, fel y gwelwn ef yn ei holl waith gwaredol, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Amen.
Bydded i ddiw'r tad, y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw trwy ei ogoniant, eich cryfhau rodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.